Ki to pe demann mwa? Demann mwa kiksoz de valer. Li dir, non, samem ase. Get sa, hein? Mo krwar ou pe panse la, kikenn pe dir, si Bondie la ti paret divan mwa, mo ti pou dir li, donn mwa sa loto la. Konbien, 120 milion, mo krwar, non? Donn mwa sa. Prahlad pa get tou sa la, li. Hein? Prahlad dir, donn mwa sa boner ki mo res dan satsang bann bhakt. Enn gran zafer sa. Nou kontigne. Pa tir lizie ar lezot so dibien, larzan, e pa kokin. Pa tir lizie ar lezot so dibien. Lerla mem ki ena tou dimoun pe tir lizie avek lezot so dibien. Akoz dibien pe lager. Papa inn mor la, hein? Papa inn mor. Ena enn mont lor dan so lebra. Bann zanfan pe lager. Sa mwa mo bizin gagn li. Enn la trankil pe pran enn kouto, pe koup so ledwa, pe tir so bag lor. Eta, aster pou dibien li pou kite. Dibien li pou kite. Ena milion roupi dan labank. Sa li pou kite. E isi, get la, get Hans, sa swann la pe dir, pa tir lizie ar lezot so dibien, larzan, et cetera. Pa kokin, pa kokin. Res dan ekant. Ki vedir ekant? Ekant vedir trankil dan enn kwin, dan enn jungle, ouswa dan enn kwin trankil. Fer manan chintan. Manan chintan vedir pans, pans Bondie. Tanzantan pans, pans Bondie. Fer kirtan bhajan pou Bondie dan ou leker mem. Fer manan kirtan, manan. Enn peti vas, li bwar dile so mama dan kat tetinn. Koumsamem, pran nektar, pran amrit pou sa kat Ved la. Ena kat Ved. Konbien dimoun zordi pe konpran ki nou ena kat Ved? Rig, Yajou, Sam, Atharva. Sa kat Ved la, sa amrit, ki amrit? Siper sa. Sa konsep gyan, vigyan. Gyan, vigyan. Ena ladan. Extraordiner. Konbien dimoun pe lir Ved? Akoz sa, Hans, Hamsa pe dir, lir Ved, Shastra, gyan, lakonesans, li bien, bien inportan sa. Gyan, li bien, bien inportan. Lakonesans, bien, bien inportan. Me ki lakonesans? Ki gyan? Gyan, lakonesans, seki pou fer ou atma mont lao, pou gagn moksha. Sa kalite gyan la ki bizin. Sa seki nou lir, ekrir, konte, sa gyan la. Mwa, mo pa apel li gyan, ni Bhagavad Gita osi inn apel li gyan. Sa, enn ledikasion ordiner, sa. E kan dimoun la mor, sa li mor lamem. E vre gyan, gyan pou spiritiel. Lakonesans spiritiel, adhyatmik gyan mem ki al avek nou atma. Parey kouma enn personn li travers losean bato, losean, li travers losean par bato, li al dan enn zoli lil, koumsamem, vwayaz par bato laverite, vwayaz par sa konesans bato spiritiel, sa ki pou amenn nou dan sa lil ki nou pe dir paradi, e plis ki paradi, moksha, liberasion. Koumsamem avek bato laverite, al dan paradi, al dan moksha. Enn linz, kanmem dan ki kouler to mete, plonz li, donk li vinn samem kouler. Alor, koumsamem, kanmem ki to oule, to kapav gagn li atraver to tit. Enn ti refleksion lor la. Enn linz, ou pran li, ou met li dan koumkoum rouz, li pou vinn rouz mem. Ou pran sa, ou met li dan enn bol safran, dan enn kivet safran, delo, li pou vinn zonn. Ou met li dan ble, li pou vinn ble. Ou met li dan rouz, dan nwar, li pou vinn nwar. Kanmem ki kouler ou met li, li pou vinn laba. Seki ou kontan, ou kapav fer e ou kapav gagn li. Ou kapav kree li. Koumsa mem avek ou chit, chit vedir subconscious mind. Se enn sekre la. Atraver nou chit, nou subconscious mind, nou kapav gagn tou seki nou anvi. Eski nou deza reflesi lor la? Ki ete sa chit la? Subconscious mind. Tou seki ou anvi, ou kapav gagn li atraver li. Aster get sa la. Buddhi, li fer zizman, ki bon, ki napa bon. Lespri, li nek panse, li amenn tou kalite panse. Sa mem so travay, so fonksion sa. Chit, ki so fonksion? Chit, si enn fwa, de fwa, trwa fwa, 10 fwa, ou dir ki mo oule tel zafer, chit, li koumans travay lor la. E li pou travay enn kalite travay, li nou serviter extraordiner. Selman nou pa konn itiliz li, nou pa konn servi li. E fer atansion, si enn dimoun nek inn fini met dan so latet, dan mo lestoma ena kanser. Enn kout, de kout, trwa kout, 10 kout, nek li pe pans sa. E ou kone si chit, subconscious mind, nek konfirm sa, wi ta, to ena sa, to'nn ferme twa. To zafer pa bon. Laverite, to pou gagn kanser. Get sa bann sekre la. Get sa sekre la. Akoz sa li bien, bien, bien serye sa topik, seki nou pe koze la, la, hein? Sa vishay, sa size ki nou pe koze la, zame ou pa pans negatif. Ou pou vinn parey koumsa. Si enn fwa chit inn dir ou, ou sak fwa nek ou pe pans negatif, be ou pou vinn koumsa mem ou. E ena dimoun, mem li ena kanser, li dir, "Mwa, mo pena kanser, mwa. Mwa, mo korek, mwa. Mo pa malad, mwa. Mo korek." Gramatin, li leve ge, li sante, riye, li fer so travay, li pe ale. Mem kanser pa pou kapav fer li nanye. Kanser pa pou kapav fer li nanye. Timer pa pou kapav fer li nanye. Pena okenn maladi kapav touy li. Si li, li anvi, lerla, li dir, "Aster mo'nn ase viv, aster mo ale." Li, li deside. Get sa sekre la. Esey konpran sa. Fer enn refleksion lor la. Nou pa pe ase gagn letan pou koz lor la, me enn tigit, ou pe gagn enn lide, chit, ki so rol. E chit, limem, storekeeper. Tou nou pap punya seki nou fer, li dan so store. Dan nesans pase, kot ou ti ne? Dan nesans pase, ou pa ti enn Morisien ou? Petet ou ti enn Indien, petet ou ti enn Franse, ou ti enn Angle, petet ou ti ne dan pei Sinwa, me ou pa kone ou. Li, li kone li. Li, li'nn gard tou sa bann fim la, tou sa bann record la, la, la. Selman si ou fer kamarad ar li, li kapav montre ou dan nesans pase, ki pei ou ti ete, kisannla ti ou mama, papa. Eski sa madam ki ou ena zordi la, ouswa madam la so misie, seki ti ena dan nesans pase, li ti ansam ar ou, tousala, li, li pou donn ou sa subconscious mind, sa chit ki nou pe dir an sanskrit, chit. Akoz sa, dir ou chitta shuddhi, touzour gard li prop, gard sa record la prop. Konn ador li e konn koz vre ar li, li pou touzour avek ou. Si ou pans negatif, la osi li pou ar ou. Li dir, "Ah bon, to pe pans koumsa, ok, li pou koumsa mem." Akoz sa, bien, bien danzere sa. E li extra bon serviter, li pou fer nou boukou dibien. Dayer, li fer nou dibien. Nou, nou pa konn servi li. Akoz sa, nou gagn problem. Bann yogi, bann rishi, devta, zot touzour rod asosiasion bann devo, akoz sa mem. Pou fer sa chitta shuddhi, pou fer li vinn prop sa chitta la, touzour bizin ena satsang, touzour fer Gayatri Mantra jap. Ar sa mem ki ou pou fer li vinn prop e fer li fonksionn pli bien, pli korek e li vinn dan ou faver. Aster nou fini kone pa zis man, buddhi ki bizin vinn dan nou faver, fer sa chitta la osi vinn dan nou faver. Lerla ki nou pou gagn moksha. Sa mem ki Hans, sa zwazo la, sign, Hans pe koze. Zot touzour res lwin ar lavi materyalis. E zot, e vouzot, e bann devta, ekout mwa bien. Res lwin ar lavi materyalis. Kisannla pe res lwin ar materyalis isi? Kan mo koz lavi materyalis, ki arive? Mo pe oule dir, nek pans larzan, nek pans lix, nek pans, zordi mo ena milion roupi, lane prosenn mo bizin fer li vinn 2 milion. Kan mo gagn 2 milion, mo bizin fer li 10 milion. 99 ke chakkar mein. Mo krwar ou konn sa katha la. Be ou ale enn koumsa. Samem apel materyalis. Spiritiel, non. Adhyatmik jivan, sa enn lot, sa, lavi spiritiel. Pa ena anpes ou osi pou ramas larzan, tousala, pou manze, bwar, danse, hein. Zame nou li sakre, pa ena anpes ou. Touzour bizin ena so limit. Res dan ou limit. Pa depas sa limit la, ou zafer pa pou bon. Alor, res lwin avek lavi materyalis. Me kan pe dir ou res lwin avek materyalis, sa pa ve dir ou aret met linz, ou aret manze, ou aret bwar, ou aret vwayaze. Non, me res dan limit. Akoz samem Bondie res dan lakav zot leker. Bann dimoun, seki dan lavi spiritiel, Bondie res dan so leker. Li kontan bann bhakt, Bondie kontan bann bhakt, e li donn darshan pou so bann bhakt. Get momem. Hans pe dir la, hein? Li pe dir avek bann devta, get momem. Mwa, mo konn tou, mwa. Mo pena nanye ankor pou aprann. E li vre, hein? Hans, li res kot lipie Gayatri Ma. Gayatri Ma pe vwayaze lor li. Pe asiz lor li, pe vwayaze. Ki li ena pou aprann mintnan ankor? Ki li ena pou kone? Li mem li konn tou, tou seki Gayatri Ma kone, li kone. Parski li ena dialog ar li toulezour. Akoz sa li pe dir, get mwa, mo pa bizin nanye, mo pa nanye pou kone mwa. Mo pena nanye, pa inn res nanye pou mo kone. Me selman, kanmem sa, mo kontan asiz dan satsang. Hans pe dir, mo kontan asiz dan satsang. Samem konesans seki met an pratik, donk li gagn moksha. Seki asiz dan satsang, li pou gagn moksha enn zour. Parski li pou koumans gagn gyan, vigyan, tousala, e li pou konn viv, e li pou monte spiritielman. Me seki pa asiz dan satsang, kan li pou gagn moksha? Moksha li lwin. Paradi mem li pa pou gagne. Aster les paradi, lor sa later la mem li pa pou ere. Paradi ankor kan li pou gagne? Enn krodhi, enn dimoun fer koler. Morisien dir fer laraz. Enn dimoun fer laraz, krodhi. Kanmem, konbien jap, tap, maha yaj, hawan li fer, me Yamraj, li sezi tou so pounia. Get sa. Enn dimoun seki fer koler, fer laraz, ou kone ki ariv li? Yamraj. Yamraj, ou kone, limem ki vinn tir lavi dimoun toulezour, li ale. Yamraj, li kokin tou so pounia, seki li fer, li sezi li. Get sa. Si to oule Bondie kontan twa, donk vinn enn sadhu. Pa fer violans. Sadhu ve dir enn dimoun bien dou, mou, cool. Parey kouma ice cream. Vinn dou, fre. Samem apel sadhu. Pa fer violans. Pratik dharma. Aster dharma ki ete sa? Ki ete dharma? Dharma ve dir, ki ve dir dharma? Dharma ve dir laverite, lazistis, ladrwatir. Bien fasil. Dharma ena boukou signifikasion, me sa trwa la, baz la sa. Si ou konpran sa, ase. Tou aksion seki ou fer, tou seki ou pe panse, eski li vre? Si li pa vre, be adharma, inzis, li adharma, li pa bon. Si ou pe fer zistis, korek, li dharma. Si ou lor semin ladrwatir, ve dir korek. Sa trwa la, zot may likou enn ar lot. Zot tou ansam sa. Koze, koze, parol so grander, li extraordiner. Sa, seki Gayatri Ma, seki Saraswati Ma inn donn nou. Kone Saraswati, Gayatri, parol. Si pa ti ena benediksion Saraswati Ma, ni nou ti pou ena Man, ni Buddhi, ni Chitta, ni Vani, Vag. Akoz sa, li Vag Devi. Vani. Parol. Se enn gran zafer seki dimoun inn gagne, nou gagne. Donk, sa parol la, li extraordiner so grander. Anfet, olie ki to koze avek koler, be res trankil. Enn dimoun pe koze avek koler, mil fwa res trankil, gard to kalm, res trankil, pa koze. Parski enn dimoun kan li fer koler, pa kone ki parol sorti. Lamem parol lanver, kouma dir, sab, lepe, pwazon, tou pe ale. E ou kone kan sab, lepe, pwazon pe ale, li pe sorti depi dan so labous, so labous mem premie pe brile tou la, pe koup so labous mem. E pese lor pese, li pe ale, li pou al degrade. Akoz sa, olie ki to pou koze avek koler, vomie to pa koze. Res trankil. Gard enn silans. Deziem, touletan koz vre. Trwaziem, koz parol dous, seki fer plezir pou ekoute. Satyam bruyad, priyam bruyad. Koz vre, me selman met de trwa kwiyer dimiel ladan letan pe koze. Parol bizin dous. Katriem, koze, gete, eski sa koze la, li dapre dharma? Ou pe koze, wi, me eski letan mo pe koze, mo pe koz dapre dharma la? Eski li dapre laverite la? Li dapre lazistis la, tou seki mo pe koze? Ladrwatir la? Si li pa sa, be pa koze. Pa komet betiz, pa fer erer. Bann sadhya devta, sa bann devta la, extra kontan. Zot demann ankor. Kouma dir, lapeti la pe monte la. O Hamsa, ki kiksoz inn kouver antie lemond? Kifer sa lemond la pa pe eklere? Kifer lemond la pa pe eklere? Ki kiksoz ki inn kouver sa lemond la? Nou kontigne gete. Kifer enn kamarad trair so bon kamarad? Kifer dimoun pa pe kapav al dan paradi? Kifer dimoun pa pe al dan paradi? Tou dimoun pe rant dan lanfer. Lanfer pa pe gagn plas laba la. Pena plas dan lanfer. Parey kouma zot dir dan Kandos, pena plas. Tro dimoun, tro boukou dimoun pe malad. Me kifer dimoun la mem malad aster? Dan lanfer pa pe gagn plas laba. Fer atansion, hein. Aster pa kone kot pou anvoy zot. Bon, kifer tousala? Lerla Hamsa pe reponn. Ignorans inn kouver antie lemond. Ignorans, agyanta. He Sharde Ma, he Sharde Ma, agyanta se hame tar de Ma, agyan se tar de Ma. Limem ki pou fer nou sorti depi dan agyanta, depi dan ignorans, mare nwar sa. Mare nwar, ou kone kouma li ete? Dan nwar koumsa, ou trouv enn lakord, ou pe pans serpan sa. E pa koulev sa. Enn la, enn tors, pa koulev sa, ta get lakord sa. Get sa, hein? Dan nwar, ou trouv lakord, ou dir serpan, ou dir koulev. Me kan tap ou tors, ekleraz la inn vini, ah, lakord sa ta. Ah, la ou gagn kouraz. Mo pe pans enn zafer, mo ti bien zenn, mo ti ankor enn ti okra. Pa mwa, sa lekol la. Mo krwar ti ena 17 an, 18 an. Kontan mont bisiklet, mwa. Mo ti pe res Sato Benares. Mo al Savana. Savana, pre ar Leskalie. Ti ena enn bel fonksion, mo ti kontan pe gamat sa la. Mo krwar enn samdi mem sa. Kouma zordi. Program, mo krwar inn fini minwi, mo pe vini lor mo bisiklet. Mo bann kamarad fini ale, mo dir zot, "Ale ta, mwa, apre mo pou vini." Bann la inn kit mwa, inn ale, mo kontigne get sante, gamat pe fer. Parski lot la, la osi ti enn bon kamarad ar mwa. So ser kikenn ti pe marye. Bien kontan, mo ti bien kontan sante tousala, mwa. Gamat pe fer bien, minwi par la, close. Mo pran mo bisiklet, mo sorti. Bann